Salam. Horas marito saluhut jala dame nasihat Tuhan tama mangingani ganu prohatta. Asa marsiajar mahita muse sian persiajaran sekolah sabat talewan marohatta. Persiajarata diarion nima nani enet sian Joshua 10 alwe sada dohot dua. Ulona manguluhon malungun di hajong-jongan. Ya. Malungun di hajong-jongan. Tajaha majolo. Sian hatani Tuhan Joshua 10 alwe sada dohot dua. Dungi marluhut masandok hurian halak Israel tu silo. Jala di pajongjong na sida di siundung-undung luhutani. Jala patu do tanoi di jolo na sida. Ala yadong dope pitu marganari na tading di halak Israel. Akan naso maruli pertalian dope. Songonima saat ni ayat di persiajaran. Di bagasan persiajaran on adong dua bagian ya, dua bagian. Ima taringot tu pertalian di tano baga-baga sitianon ni bangsa Israel. Dohot na pajongjong undung-undung. Ya. Ulang dia do namambahan si Joshua pasuraton sa tokin ulaon na membagi-bagi luati. Jadi persiajaran tama taringot tu na pajonjong undung-undung dohot na membagi luati. Ya. Ala adong dope pitu marganai naso dapat bagian manak pertalian sian tano natinean nasida di tanah Kanaan. Ya. Jadi nunga tulu marga naung dapotan pertalian. Ya. Jadi alani dia turhon si Joshua. Didok matu bangsoi pilit hamuma tolu halak sian ganuk marga. Asah huutus nasida mangaliati tanoi. Jaralas disurati ma mangihutton pertalian nasidabe. Jaladung diliati tanoi ikon dibagi pitu do tanoi. Ya. Jadi dok marga Juda di perbalohan tu kandang sina mana sida. Di masalatan. Alayang go paparan ni si Joseph di perbalohan tukan utara. Ya. Jaladung di dalani nasida di surati buan hamu matuahun nasi Joshua asa hudabu ruji-ruji di adopan ni debata. Diundi. Ya. Ala yang gomarga lepi dan merpertalian dan dapat bagian siantano perpadanan. Ala nahamalimun do bagian nasida. Dido didok debata. Ahu do jambar muna ninna debata do tu alak lepi. Ala yang go sigat marga Gad dohot Ruben do satong asian marga Manase. Naung dapat pertalian do nasida di baribani batangai Jordan. Ima tukan habicaran. Songon naung bagihon ni si Musa. Nah, jadi mulai saja di tolu Musa 26 ayat 10 sada dohot 10 dua. Napatorakon taringotu hajongjongan ni inganan nabadi. Ya.
Dung adong tano ikon adong maniantong joro na badia. Idok hata nito hata jala pa jongjongok ko may nganakku di tonga-tonga muna jala endang marbias-bias rohakku midahamu jala ahu mardalan di tonga-tonga muna jala ahu gabe di bata muna jala hamu gabe bangsok. Jadi pajong-jongon na inganan di tonga-tonga na sid. Jala mardalan di tonga-tonga na sid. Tuhan di tonga-tonga ni bangsa Immanuel. Ya. Tuhan rap dohot bangsona. Ahu gabe de batamuna hamu gabe bangsok. Molo taingot tutusian mulana. Andorang di perdalanan nasida di adaran ni Sinai. Ya. Dung tuat si Musa sian dolok sin indada holan na manjalo patik na 10 ibana umbahna pola 40 hari ibadah. Alaitung nalaho mangingot tona ni debatado lau pajongjokon joro na badia. Undung-undung na badia. Songon dia aturanna ukuranna ahana perlu saluhut tung ditonahon debata jala diingot si Musa pas songon natin ahon. Ay tarsongon dia do harwa mulana. Mbahna pola di debata asa pajong-jongon na inganan di tonga-tonga ni bangsa. Ayat na parjolo di Bibelon na manaringoti inganan na badia ima di 2 Musa 25 ayat 2. Asa takas itu tajah majol. Jalai bahenon na sida dia usada inganan na badia. Asa maringana nau di tonga-tonga na sida. Oh, siya mulana PHP disakapi debatana laho pajong joko ninganan na badiyai. Manangundung-undung na badia, joro na badia. Manang tabernakel. Ay sakap ni de bahata HP, ikon di tonga-tonga na sida do iban. Asa maringan nau di tonga-tonga na sida. Ima tutu ditulu musai penakin apalatakas lu di dok jala ahu merdalan-dalan di tonga-tonga nasida jala ahu gabe de batamu. Marhita sian persiajarano taberkuto. Takas do taringot tu pembagian ni tano perpadanan. Takas do partalian. Alai takasando tutu boto ota ima taringot tu inganan na badiay. Boasa ikopola bahenon inganan na badia ay sosaido pe perbagianan. Ima rikot na tong di si Joshua na ikon di tonga-tonga ni bangsoido nasid. Ikon di tonga-tonga ni hurieido nasid. Jala diayaton nakin di dok merluhut masandok huriai dang bangso beridok. Ya. Merluhut mahuriai. Hurian na badia. Ikon bainon ma inganan na badia. Joro na badia. Jala adong lope sakap ni debata. Ya. Ia tano kanaan na tarbaritai gabe tano habaoran ni susu do situak ni loba. Lapatan na ikon gabe habaoran ni pasu-pasu mai. Ikon mabaor ma pasu-pasu ni dibatasian halak Israel. Peparani si Abraham sahat rodi sandok sisik ni portibion. Ai ido
ditonahon debata padanna tusia Abraham. Jala taringat tu panombahan tu debata ido no marga jalana tu mimbo ndada perbagianan teat-teanani. Ya. Tano hajong-jongan ni inganan na badiay undung-undung na badiay joro ni debata. Laos ido tongga besada persejaran di hita molotaida jongjong sada gareja. Ingot ma, di sido ibana jongjong di tonga-tonga ni huriay. Buasay ko pola pa jongjong ang gareja sonari. Alan ido tong alasan na. Asa jongjong do Tuhani di tonga-tonga ni huriay. Mangaradoti huriay. Immanuel. Ya. Tuhan mendongani. Tuhan rap dohot hita. Ya. Jala dada holan joro na badia na jolo isi ngotota. Jalan dak holan gereja menang huria sonar. Ikotong do mangaranap hita. Tu joro na badia. Joro na so pinauli ni tangan ni jolma. Ima joro na mauli utus. Joro si saleleng. Molo Apostel Paulus menurat huria Heber di Heberona ayat 20. Tu sida bongot tu inganan na badia ya. Ima patujolota Yesus Kristus. Tu sida bongot patujolota ima Yesus naung gabesituan ni malim salelengna. Mangihuton horong ni si Melkisedek. Paingotok kita tujoro na badia na saleleng nileleng. Di Hebersia ayat 10 sada. Alai rodo Kristus. Ai ibana do situa ni malim na badia. Ndada marhite mudar ni hambing randuk manang lombu. Alai tung mudarna sendiri do gabe dipatupa bayan haluaon saleleng. Mudar ni Kristus lo. Pelehan nau marga. Nada mudar ni biru-biru, mudar ni hambing, manang mudar ni lombu. Jadi songoni matutu hita dipasingot na ikotong keluarga di hita HP punguani joroi sahat rodi banua gincang. Mulai terus semua di Heber 10 sia sa 20 tung para takas lo paingot tong taringot tuson. Heber 10 sia sa 20 ton. Jala tok songoni di pangukapan. Di buku na parpudi di padan na baru pangukapan mandok. Ya. Taringa tu banwa genjang doho tano na baru. Ya. Tiberek si Johannes paralatan itu. Hutan lain baru itu at sian banua genjang. Jadi hubegema suara na gogo sian banua genjang na mandok. Ondo joro ni debata di tonga-tonga ni kajolma. Namaringanan may bana di tonga-tonga na sida. Jalan na sida mabangsona jala debata sandiri saur tu na sida. Nang di buku na parpudio petong lo na paingoton na kini matutolu Musa. Ya. Di tolu Musa. 26 ayat 10. Ya. Ima na manaringoti. Ahu gabe debatamu, amu gabe bangso.
Saut matutu dihagugunopna, dipangukaponon, dipartuat ni hutan nabadiyay siyang banwa ginjang, tuat madohot joro nabadiyay. Hondo joro ni debata, nina tondi, ya. Nagabemian madebata di tonga-tongan ni bangsona. Atong alani, atong alani, mari mahita, lam tumakas manian panandayota. Dia sidot holong ni debata. Naung maniahon diri na humoko pita. Bahin pelean na umarga. Idawan na didok Apostol Paulus. Atong alea kadongan. Adong do dihita hiras ni roha. Lahubongo tubagas na badiyay. Di bagasan mudar ni Jesus. Ay dibuka do dihita dalat na baru. Jara na mangolo. Siyan rimbe-rimbe ima daging na. Dibuka dalat na baru. Ayat 21. Jala adong do dihita malim na bolon. Si gonggong bangso ni dibata. Ima Jesus. Di bahene. On pangidoan namun. Di bahene. Tadapot ton ma. Maroha na sitong. Di bagasan hagugok ni haprosyaon. Dung diurasi rohata. Unang be di solsoli panggorani rohai hita. Jaladung diburi dagikta dohot aik na yas. Aik na badia marhite pandidion na badi. Momos matatio pakirimon na taparhatopoti. Aposan don namar baga-baga hots. Alani momos matatio. Ya. Momos matatio pakirimon na taparhatopoti. Unang be songon persyajaran ari reboy. Alani rikot ni ulaon. Alani rikot ni harta portibi. Gabe tahalupahon ha porsyon. Tahalupahon pati. Tahalupahon si leon pati kalayon. Dia nakta parhatopot di ha porsyot. Alan ng rodo Jesus mangalihon nguluna humokopita. Alani malungun mahita di hajongjongon na. Ia di si ibana maringanan di sima nang hita. Tuhan mamasu-masu hita sa luhut. Martang yang mahita. Tuhan maulate mak. Allah pasu-pasu dohot holongmu di hami. Di partikianon di nang marsiajar hamis yan hatam na badia. Malungun di hajongjongan. Tuhan diampe aka ulaon na hupatu pahami. Ahape perjembaran na hujaloham. Songon bangsom nang manjalo tano baga-bagay. Di partalian na sida. Tong oleh Tuhan ditogihon si Joshua na sida. Asa pajong-jong undung-undung na badia. Opele Tuhan. Diaka huriam. Na pajong-jong bagas cor imagareje. Sengge madipakilalaho kami. Narodo ho di tonga-tonga ni huriami. Namarmahani ham. Jala homar saur dotam. Jala hamima. Kabe bangsom hodo debatana. Mamasu-masu mahodi ngolunam. Jala di hari kotok kami matutu. Malungo kami. Asa dotami jong-jong di hajong-jonganmu na badiay. Pinuji mahodi habang sam na sokali.
pasahat mapasupasumi Tuhan. Marhite Yesus sami mangido tu hadapan. Amen. Horas Marita Salut.